Boso kada un ku ta sigui nos a traves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos sekshon di informashon di Gobièrnu di Kòrsou, durante kual último desaroyonan relashoná ku coronavirus ta bai wòrdu kompartí. Awe nos lo tin kuater hende den zal. Pero nos ta kuminsá promé ku dòkter Izzy Gerstenbluth kende lo duna un rekuento di e último desaroyonan for di e punto di bista médiko. Dòkter? Masha danki, señor Figueroa. Pa promé e sifranan di tur dia, ayera tambe a tèst un par di hende, pero te ku awor aki e tèstnan a sali tur negativo, ke men di tin ketu bai 11 kaso na Kòrsou. Na tur nos a tèst 145 na Kòrsou. A hasi mas tantu tèst, pero esei ta pasobra sierto hende wòrdu di tèst dos bia, tin bia tres òf kuater bia. Ke men e kantidat di hende ta 145, anto 11 di nan a tèst positif. Atrobe, manera ta konosí, lastimamente un a fayesé, tin tres ku a rekuperá, tin dos na hospital awor aki, e restonan ta wòrdu monitoriá diariamente. Esei ta pa lokual ta toka e kasonan. Monitoreo ku nos ta hasi ta mayoria di tin un kantidat mas ku nos mes ta monitoriá. Mayoria a wòrdu afgerond, manera mi sa bisa semper, e kantidat eksakto awor aki mi no tene den mi kabes, pero e kantidat ku nos ta monitoriá di hende ku a drenta e pais despues ku a sera e fronteranan ta alrededor di 1588 hende ku ta riba monitoreo. Anto e último tempu fe ku ora nos a sera tur ta riba karantena obligatorio ku nos ta tèst òf nos ta kontrolá nan tur dia. Esei ta pa lokual nos ta hasiendo. Mi ke bisa algu over di atrobe e dòkternan di kas. Mi tin ku bolbe reiterá eseinan. Nos ta den un asina yamá lockdown, ke mende nos a purba limitá e e moveshonnan riba kaya mas tantu ku ta posibel. Nan mi bin bèk riba dòkternan di kas aworó. Laat mi bai over di esei pakiko esei ta importante. Mi a bisa algu erover ayera kaba, pero manera nos ta mira e moveshonnan esei no ta sufisiente, shonnan. No ta, no, it's not enough. Anto laat mi splika dikon esei ta importante. Anto no ku mi no ta pensa òf gobièrnu no ta pensa ku e medidanan no ta fuerte, anto e ta hasi, e ta, e ta duru pa hasi, nos sa, nos sa kiko e implikashonnan ta. Pero laat mi purba splika riba pantaya dikon ta nesesario, anto kiko e konsekuensianan lo ta si nos no hasié. Ke men, laga nos ban e pantaya un ratu. Um, e mic ta bon? Si. Um, esaki ta modelonan ku ta kuadra, por sierto, pa un gran parti ku e modelonan ku nos mes a hasi huntu ku um, um, uh, Meteo, ku e team di Dòkter Martes. Esakinan ta modelonan ku a traha na RIVM. Mi a usa e plachinan aki paso por ta mi por hasié mas duidelijk paso tin kolónan nechi riba dje anto e ta kòm mi handig uit ke men nos ta hasié asina ei. Esaki ta bai over di un kalkulashon si kosnan bai manera nos ta kere por bai kiko ta nifikashon pa uso di kama ku covid 19 si bo a ñe. Si bo mak bon esaki ta Kòrsou. E e liña korá, e grafik korá ta yega na 5000 kama. Esei ta si nos lo no hasi nada, si nos lo no a tuma niun medida, bo ta yega na e uso di 5000 kama riba su pik. Na tur e lo ta mas tantu. Si bo kuminsá hasi sierto medidanan, ke men di si bo ta logra 40% di redukshon di transmishon di e vírus, ke men bo ta pas'é un pa otro, esaki ta e kantidat di kamanan ku bo tin. E liña pretu, kon ta bisa, ku step den dje. Esaki ta lokual bo tin. Ke men di si bo ta bai e liña bèrdè ku ta 40% di redukshon, bo ta ariba e kantidat ku bo tin mester kaba. Si bo ta 50% di ret di transmishon, bo ta nèt nèt anto por ta asta un tiki ariba. E úniko manera ku bo ta keda bou dje liña, e úniko manera ku nos no ta perhudiká nos kapasidat médiko pa covid i plus pa tur otro malesa ku nos tin komun i koriente. E úniko manera pa hasi esei ta pa yega 60% di redukshon. Anto kon nos ta hasi esei? Dor di hasi kon ku nos hasi, dor di sera frontera, dor di awor aki sera skolnan, stòp movishonnan, stòp nan mas tantu ku ta posibel, hasi e toke de keda no solamente anochi pero tambe den dia. Anto e ora ei ta na nos, e ta na kon bon nos ta mantené nos mes na esei ku ta yuda nos yega e 60% di redukshon. Si nos no ta hasié bon, si nos ta bai subi kaya tòg ora no tin mester, nos no ta bai yega e 60% ei. Si nos no yega e 60%, kada otro senario ya kaba ta hinka nos den problema, shonnan. P'esei nos ta strès. Bo mester, bo mester, nos tur mester tene nos mes na e reglanan. Mi por haña e siguiente pantaya, por ta esei ta mas duidelijk, meneer Figueroa? Esaki ta mes un pantaya, pero por ta ta mas duidelijk ainda. Esaki ta e liña di Kòrsou ora ta 50% di redukshon. Ke men bo ta bisa kasi den e pik, bo ta asta un tiki pariba bo kapasidat kaba. E úniko manera ku bo ta keda bou di dje ta e liña püs aki, esun aki. Atrobe, e úniko manera ku bo ta yega einan si nos tur tene nos mes na e reglanan. No subi kaya ora no tin mester, nos no ta alkansá. Manera mi a splika kaba, e dos pa kuater simannan awor aki ku nos a sera tur kos, esaki ta spannend. Esaki ta dikta kiko ta bai pasa na Kòrsou ku Covid 19. Si nos ta mantené bou kòntròl, we'll be okay. Pero pa mantené bou kòntròl nos tin ku tene nos mes na regla. E siguiente por fabor. Esaki no ta bai over di kamanan. Esaki ta bai over di bo kama na intensive care. E kapasidat na intensive care ta mas abou ainda. Atrobe bo ta mira, si bo no hasi nada, bo a surpasá bai gol. Hopi, pariba di 1500 nan ei ku bo tin mester. Esei naturalmente nos no tin. P'esei nos ta tuma medida for e kuminsamentu. That's why. Ora bo ta na e grupo bèrdè, ainda bo no ta alkansá. Pasobra ta 500 kama lo bo tin mester riba bo intensive care. Nos no tin. 50% di redukshon. Ketu bai bo ta riba bo kapasidat. Atrobe ta gèld tambe pa intensive care. E úniko manera ku nos ta sobrebibí e katástrofe ku ta bin riba nos ta. Enton katastrofe no pasobra e malesa, pero pasobra bo ta surpasá bo kapasidat di bo kuido. T'esei nos tin ku bo wak, pasobra kòrda bon, un ta covid 19 so tin. Tin otro malesanan komun i koriente ku ta sigui. Hende ku tin preshon, hende ku tin suku, hende ku ta kore riesgo pa atake kurason, atake serebral, dalmentu di outo, hendenan ku tin kanser, otro hendenan ku tin malesanan severo ku nos tin ku atendé ku nan tambe. Nan tambe ta wòrdu perhudiká pasobra no no tin kama mas, ni na hospital ni na intensive care. Esei ta e motibu dikon nos tin ku hasi esakinan. Anto si bo no hasié na un manera profundo e e simannan aki ku a pidi pa lockdown, ku a pidi pa koperá, si nos no koperá nos no ta alkansá. E liña ta hopi fini. Por ta e último ta hacié mas duidelijk. Atrobe, apenas 50%, ke mester un tiki mas ariba, si esaki ta e kantidat di kamanan ku bo tin mester na IC. Si bo no logra e 60% di redukshon, lo bo tin mester di riba su pik 100 kama na IC. Bo no tin 100 kama na intensive care. Bo no tin. Anto esei ya kaba ta trese nos den problema. Ke men, shonnan, pa nos keda bou dje liña aki, pa nos por sigui hasi nos trabou regular manera semper, nos tin ku tene nos mes na e reglanan. Nos tin ku tene nos mes mas mihó riba na e reglanan ku a buta pa tene nos tur paden, pa keda den kas. Si nos no hasi esei, nos ta bai kore peliger. Mi ta spera esei ta duidelijk, pasobra e simannan aki nos sa ku ta duru, pero si nos no hasi esaki, nos ta trese nos mes den problema, anto tur e medidanan ku nos a tuma te ku awor aki lo ta por nada. Laga nos no ta por nada. Laga nos hasié ku kabes, anto purba wanta un par di siman mas. Pa nos tene manera e ta, por lo ménos dos, tres òf kuater siman mas nos lo tin ku tene duru. Tene duru, shonnan. Si nos no ta hasié, nos ta den problema ku nos kuido. Mi ta spera esei ta duidelijk. Awor, bisando esei, atrobe over di sistema di kuido. Dòkternan di kas nan tei pa yuda bo. Nos tin ku kuida nan tambe. Kòrda no blo riba nan sin yama. Tene pasenshi. Hopi hende ta yama nan. Tene pasenshi, yama nan promé ku bo blo. Si kon nan por warda, bo mes por distingí kiko ta agudo, kiko no, kiko ta erg, kiko no. Purba wanta duru. Si ta dolónan tiki ku bo tin, wak e remedinan di doló ku bo tin na kas. Si ta konnan serio, purba distingí. Purba no yama pa kalke kos chikitu. Reservá esei pa kono ku ègt ta serio òf ku bo ta kere bo no sa, bo ta duda, oké. Pero purba yuda. Paso si nos overflow nan ku konan, esei tambe ta bai perhudiká kuido. Kòrda bon, si bo tin kentura òf si bo tin tosamentu o nistermentu, problemanan ku hala rosea, etc. Yama bo dòkter di kas, no bai seka dje. Anto dòkter di kas lo yama nos pa nos atendé ku bo na kas. Si e ta pensa por ta ta algu ku ta di Covid 19, esei juist nos ta focus riba dje awor aki pa tene hende mas tantu ku ta posibel na kas, isolá, juist pa nos no plama, pa nos no drenta den e problema ku makabi pinda awor ei. Ke men eseinan ta importante. Tin un grupo ku mi no a menshoná ayera ku mi ke single out, pasobra nos tin mester di nan. Si otro hende ta drenta den problema. Nos tin hende ku ta duna do di sanger, ku nan ta bai bloedbank. Nan mester por yega. Nan ta eksonerá pa pa bai duna sanger i bin bèk. Nan ta haña karta di bloedbank ku nan por mustra. E dunamentu di sanger mester sigui. Nos ta konta riba bo. Kòrda no keda na kas. Si bo tin ku duna sanger, bai e oproep. Esei si ta importante. Bai bai bloedbank, bai duna sanger. Mi ta kere mihó mi lag'é na esaki, sino mi ta papia di mas. Danki Dòkter Izzy Kerssenbroek. E siguiente porshon di nos dunamentu di informashon awe meinta, mi ke yama dilanti señor Maharo Isenia, kende ta direkteur di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, kende lo bai kompartí adishonal informashon ku nos tur. Señor Maharo. Danki señor Figaroa. Manera nos a promete ayera, gobierno ta cumpli door di trece informacion, mas informacion practico riba e preguntanan cu a surgi ayera. Kico ta e preguntanan di mas esencial cu a surgi? Loke a surgi ta cu hopi hende ta puntra, na un manera practico gobierno splica nos kico ta cay bou di funcion vital of esencial, I kiko ta kai bou di prosesonan vital òf esenshal. Anto, awe nos ta bai kumpli ku esaki, señor Figaroba, ku bo permit. Naturalmente mi ta bai yama tambe dilanti tres eksperto ku ta bai duna kontesta. Kiko nos a hasi komo Direktorado di Komunikashon? Loke nos a hasi ta nos a risibí tur e preguntanan di komunidat. Mas ku klaro nan ta mas, nan ta algun shen pregunta ku a bini. E preguntanan ei nos a komprimí nan pasobra hopi pregunta ta similar. Kimi nos hasi? Nos a komprimí nan i nos a yega na un total di mas o ménos sinkuenta pregunta ku nos ta bai hasi e ekspertonan pa nan por duna nos un kontesta riba kiko ta di vitalidat, kiko ta e proseso vital, kiko ta e funshonnan vital ku nos tin ku tene kuenta kuné. I p'esei mi ta bai yama nos ekspertonan dilanti. Un tiki pasenshi nos ta yama nan dilanti. Manera nos ta konosí, nos tin e sala bashí awe meinta. Durante cual prensa no tey presente. Prensa lo por manda nan preguntanan naturalmente cu lo wordo responde na un otro ocasion. E momentonan aki den zaal mi ta bay reconoce presencia di señor Leslie Fer kende ta director di di e Directorado di Control di Riesgo y tambe Maneho di Calamidad. Hunto cu nele señor Imo Irmo Imro Zwerver e vocero di Cuerpo Policial y tambe señor Cornelis kende ta inspector Di meo, y mi ta pasa e ora e mi microfono na señor Maharo Iseña. Danki señor Figaroa un bia mas, danki pa e tremendo trabou ku bo a bin ta eherse e ultimo simannan sigur. Awor aki manera nos a introdusi kaba na nos komunidat ta bai duna oportunidat e ora na e ekspertonan. pa nan por duna kontesta hopi dirigí, hopi práktiko riba kiko nos tin ku komprondé bou di funshonnan vital i prosesonan vital. Mas ku klaro nos ta spera ku e 48 pa 50 preguntanan ku nos ta bai hasi aki ta duna un aklarashon sigur pa tene kuenta e ora ei ta ki momento bo por sali bo kas òf no. Pasobra e punto di salida ta tur hende tin ku keda kas. Anto a base di esaki ke preguntanan ku nos ta hasi ora nos ta bai yega na e kontestanan. E promé pregunta ku a drenta, esaki ta bai dirigí na señor Ronnie Cornelis, ta bisa lo siguiente, Kompanianan di kòmpiuter, un kompania asina ta bisa ku nan tambe ta sinti nan mes komo un kompania di vitalidat. Bo por splika nos si esaki ta kuadra si òf no? Mi tin ku bisa ku kompania di kòmpiuter tur mester keda será. Pero si ta pa un servisio esensial, manera hospital, komunikashon a kaya for via kòmpiuter òf politieburo òf servisio di komunikashon di gobièrnu, mester tin piesa lo krea un manera pa nan por asesorá e partinan ei. Danki, señor Cornelis. Nos a bai na pregunta number dos. Trahadónan di pakus nan por keda atras, señor Cornelis? No, pakus no ta di vital importansia, enton mi tin ku bisa ku tur pakus, pakus di paña, pakus di sapatu, pakus di tur otro kos, mester keda será. Danki, señor Cornelis. Señor, e pregunta number tres ta bai pa señor Fer. Señor Fer, doño di trabou ta eksigí di trahadónan ku ta traha den pakus òf kualke otro kompania di retail pa nan presentá na trabou. Esaki ta posibel? No, pasobra esei esei no ta esenshal. Hardwerk eseinan no ta openbaar tampoko. No ta, ke esaki ta nifiká e ora ku kompanianan di hardware tampoko no por habri nan portanan pa públiko? No, esei no ta asina. No tin Oké. Danki señor Fer. Pregunta number kuater ta bai pa señor Fer mes tambe. Doño di trabou ta eksigí trahadónan di konstrukshon di entre otro apartamento òf pa òf pa kas pa nan bai traha. Esaki e ta posibel? No, esei tampoko no tin mag, pasobra esei tampoko no ta vital tur konstrukshon ta pará i mester ta pará. O imaginá bo, por ehèmpel, bo tin un hospital ku mester hasi un pida trabou di konstrukshon chikitu òf un supermerkado ku tin mester di un pida konstrukshon chikitu. Eseinan sí ta posibel? Esei ta posibel den manera mi kolega a bisa ora te, eseinan ta esenshanan, konstrukshonnan vital na e institutonan ei pa nan por kontinuá. Ok. Danki señor Fer. E siguiente pregunta ta bai pa señor Imro Zwerver, bosero di Kuerpo Polisial. Servisio di gobièrnu manera keur outo, esaki e ta sigui operá normal? No, e servisio aki no ta kontinuá, dus no tin e servisio aki, e no ta wòrdu konsiderá awor aki tampoko komo vital. Loke ta importante pa bisa aserka ta si ku si bo vehíkulo durante di e periodo aki, for di e periodo di krísis a kuminsá, bo vehíkulo su keuring a kaduká, e momentu ei ta nifiká ku durante e tempu awor aki E ta keda, bo por kore ku e vehíkulo, bo tin un sierto dispensashon pa e temporada aki. Pero si bo vehíkulo a kaduká promé ku esei, dos aña pasá ku eseinan, bo no por subi kaya awor aki ku e vehíkulo ei bou dje preteksto ku pasobra tin e situashon di krísis. Ok, danki señor Imbro. E siguiente pregunta ta bai pa Ronnie, ku ta pregunta seis, Lugá pa drecha tayer, auto parts òf mekániko nan por sigui duna nan servisionan? Anto ki ora esei por tuma lugá? Esei ta pa ofresí servisionan vital so. Bon, por ehèmpel, si bo tin ku drecha un tayo di un kran ku ta útil pa kita outo ku a para riba kaminda, òf ku tin mekánikonan spesífiko ku tin ku traha riba outonan manera di polis, di ambulans, ku un departamento di telekomunikashon ku ta esensial, eseinan so por traha. Meni, si mi komprondé bon, ke men un lugá di tayer sí por keda abrí? Of esei tin ku sera? No, no, e tambe tin ku sera, pero simplemente pa e parti di vitalidat, e parti di un ambulans su taya kibra, un auto di polis su taya kibra, pero no pa publico. Ok. Ahora mi ta bai na pregunta number shete. Esaki ta bai tambe pa señor Ronnie. Personanan ku ta den offshore banking, ke men ku nan ta traha den bankonan ku ta duna servisio den eksterior. E un kompania asina ki e tambe e tin ku habri òf e no ta di vitalidat? Mirando e karakter di offshore, e no ta di vitalidat. E punto ta ku si tin kosnan urgente, nan mester por traha fo'i kas. Ke men nan mester por krea e fasilidatnan di e banko mes pa traha fo'i kas. Anto den e kaso ku si tòg un hende spesialisá mester bai ofisina di e banko aki, e ora den e kaso ki e Ministerio di Ekonomia ta atendé kuné? Si, sigur, pasobra semper tin eksepshonnan, anto den kaso di eksepshon nos ta atendé ku esei. Ok. Pregunta number ocho ta bai pa señor Fer. Persona ku ta kuida di su mama i tata, pero e no ta biba huntu ku nan, kon nan por hasi esaki? Mantelzorg, manera ta kai den e kategoria ei, un persona ta permití pa hasi esei pa sali pa kuida e e personanan aki. Anto den e kuadro ei polis tin instrukshon spesífiko kon pa monitoriá e parti ei tambe. Ke menen hendenan ku ta prufia hòrta shòrt ke eseinan, nan tin nan konsekuenshanan ku nan tin ku karga kuné si resultá Ku polis ripará ku nan no ta kumpli ku loke señor Ferro a bisa señor Imro? Sí, esei ta kuadra. Nos a tene nos kòntròl naturalmente, bo ta wak na promé lugá ta kuantu hende ta bayendo bai kuida e e grandinan ei i e posibilidat ta hasta ta eksistí ku nos por bai ku bo pa wak si en bèrdat ta einan bo ta bai bèrdat i bai hasi kuido. E ora ei pregunta number nuebe, esaki tambe ta bai pa señor Fer, Unda mi ta haña pèrmit pa kuida hende? Actualmente SOAW, Ministerio di SOAW ta haciendo tur tur locual ta posibel pa realisa e registracion dje parti ey. Dus e ta in de maak, meneer mi ta bisa actualmente. Ok. Esey ta nifica cu mientrastanto tur hende por sigui haci, por sigui cuida di nan ser keri, pero esey ta nifica si cu na momento cu gobierno of SOAW introduci Permitnan ku bo mester pa bo por sali, e ora ei si no ta permití mas ku ta pa loko ta sali bai. No, bo ta se, bo mester pas'é via e struktura ei. Oke. E ora ei mi ta bai na pregunta number dies, e ta bai den direkshon di señor Ronnie. Kompanianan di distribushon nan por sigui funshoná? Sí, siempre en cuando nan ta eksklusivamente entregá kompanianan òf ondernemernan di vitalidat, por ehèmpel, supermerkado, botika, toko i minimarket. Ke meni ora mi wak, por ehèmpel, un trùk di un kompania ku ta bende limonada, e ta kore, òf e ta bende, e kompania mes ta bende awa tambe, esei ta pasobra e ta duna supermerkado ku ta un kompania di vitalidat pa nos pueblo, Ta pasobra e ta duna nan e servisio ei e por sigui traha? Si, korekto. Tur manera bisa eksklusivamente pa supermerkado toko. Bou di ningun sirkunstansia por bende na kas. Kiko ta pasa e ora ku e otro kompanianan ku no ta duna servisio na kompanianan di vitalidat? Nan tin ku keda será. Oke. E ora mi ta bai na e siguiente pregunta. Pregunta number diesun ta bai pa señor Ronnie tambe. Nos tin entre otro kompanianan ku ta duna servisio finansiero. Pa nos ta mas spesífiko, por ehèmpel, MoneyGram, Western Union, ke men institutonan finansiero. E kompanianan aki, nan por keda habrí i duna nan servisio? Bon manera nos a pinta bisa tur e dianan, tur hende mester keda kas. Anto pa evitá ku bo tin aglomerashon di hende, sí, pero nan mester tin hasi adaptashon ku nan kontròl. Anto den e sentido aki ta permití solamente hendenan ku ta bai tuma sèn. Bo no por bai pa manda sèn afó, pasobra esei no ta permitibel awor aki. Ok. E ora ei, mi ta bai na e siguiente pregunta, pregunta number diesdos. Esaki ta bai pa señor Fer. Trabou di konstrukshon ta vital òf esenshal? No, trabou di konstrukshon no ta vital, ku eksepshon di lokual nos a bisa awor a kaba den e preguntanan anterior. Ok. Pregunta number diestres ta bai pa señor Fer tambe. Un podoterapista ku ta un specia un dòkter spesialisá den pia ta un funshon vital den sektor di kuido? E no ta vital, konforme informashonnan ku nos ta haña di e parti médiko, solamente si ta esenshal. Ken ta determiná si ta esenshal ta bo dòkter di kas. Esei ta e punto di salida. Ok. Pregunta number dieskuater ta bai pa señor Imro Zwerver. Hende por haña eksepshon pa tira shushi na mal pais? No, niun hende no por haña eksepshon, ni personanan individual, ni tampoko kompanianan privá, solamente Selikor ta esun indiká i asigná ku por tira sushi na mal pais. Si resultá ku por ehèmpel un kompania privá ta duna servisio na hospital òf por ehèmpel na un supermerkado, E si lo por bai hasi entrega na mal pais? Den kaso ku si ta trata di un proseso vital esei lo ta posibel, si. Danki señor Zwerver. Pregunta number diesinku, Trabou di courier, esaki ta bai pa señor Fer. Trabou di un courier, DHL of kualke un otro, C-post, tur e trabounan di posterij nei, nan por sigui tuma luga normal? Por sigui tuma luga bou di. sierto kondukta minimal, hopi minimal, pa evitá ku bo tin hopi hende riba kaya. Delivery tambe ta posibel, ku e mesun punto di salida, minimalisá mas tantu posibel. Dus sí por sosodé, pero den un forma hopi mas minimal. Pero esei ta nifiká ku públiko por sigui bai tambe bai buska nan pakete einan? E parti ei no. E bai buska bo pakete no. Delivery ta esun esenshal e parti ei. Ok. Danki señor Fer. E siguiente pregunta bai pa señor Ronny. Kunukeronan mester di permit pa traha riba plantashon? I kon ta hasi ku distribushon di nan awa òf krio di bestia tambe ta kai bou di esaki? Sí, mi tin ku bisa ku nan ta haña un permit pa nan sali di nan kas bai traha riba nan plantashon pasobra plantashon ta vital. Eso papia di kuminda, keten di kuminda i esaki ta konta pa piskadornan tambe. Ke men di nan ta haña permit pa nan bai hasi nan nan parti. Ok. Awor, ki ta pasa si un piskadó ke bai buska piská, por ehèmpel, na Venezuela? Esei ta posibel? No, esei absolutamente no ta permití. Simplemente esunnan ku ta piska den nos awanan teritorial ta permití pa hasi esei. Meni no por sali for di nos awanan teritorial. O den ningun sirkunstansia. Danki, señor Ronny. Señor Fer, pregunta diesshete, Kompania ku ta chupa beurput tambe tin eksonerashon? Sí, e ta esenrashon pasobra esei ta un parti di salubridat públiko hopi esenshal ku bo mester tene kuenta kuné. Ok. Pregunta number diesocho pa señor Fer mes tambe. Kompanianan di servisio di mantenshon ku ta duna servisio na sektornan vital i esenshal, kon por sigui duna servisio den e kaso aki? Den e parti ei, oproep, bo mester ser op, bo mester haña un oproep spesífikamente p'esei, i esei tambe polis por kontrolá konforme instrukshonnan spesífiko ku nan tin. Ke men, pa mi komprondé bon e ora, ke men si bo tin por ehèmpel un botika, e botika tin su apotekernan ta trae nan. Natural e botika mester haña remedi for di e distribuidornan. Ke men den e kaso aki loke señor Ferdi bisa ta ku solamente si e botika hasi petishon na e distribuidor pa trese remedi, na e momento ei e distribuidor por duna e servisio. Korekto, asina. Danki. Mi ke rekordá tur hende ku tur e preguntanan aki no solamente nos ta haña nan awor aki mira pa medio di e briefing ku ta tumando lugá, e relato ku ta tumando lugá, pero tambe riba nos website di www.gobierno.cw, pero tambe riba nos página di Facebook, tambe riba e kanal 84 ku yama Info 84, bo por haña tur e kontestanan riba e preguntanan aki tambe. Ke men si tin hende ta preokupá ku nan no por a sigui loke nos ekspertonan a trese dilanti, semper i kuando via de kanalnan ofisial di gobièrnu bo por sigui haña informashon. Mi ta sigui ora ku pregunta number diesnuebe ku ta bai pa señor Imro Zwerver, Trabounan di konstrukshon di emergensha por sigui atendé pa asina evitá ku vandalismo ta tuma lugá? Sí, esaki ta posibel, sigur pa procesonan vital y tambe mester ta algo riba yamada, si un peticion cu wordo haci, enton den e momento ey e trabounan ey por tuma lugar. Ke men pa mi comprende bon, ke men un ehempel ta cu si por ehempel nan a horta den un compania, ante bentana a keda habri. Ke men di konstrukshon ta nifiká ku e ora e sí, den úniko momentu ei, bo por bai i sera e bentana ei. Sí, hustamente pa e parti di bentana ei, anto naturalmente e kompania mester hasi e petishon. E kompania mester hasi e petishon. Ke men no ta asina ku konstrukshonnan ta sigui. No, absolutamente. Oke. Pregunta number 20, Kompania di, esaki ta bai pa señor Ronny, Kompania di transporte pa sektor vital i esenshal por sigui hasi transporte, entre otro pa supermerkado, botika, etcetera? Sí, pasobra si nos ta konsiderá supermerkado, botika, toko ku minimarket esensial, ora e konsumidó bai kumpra kos einan, nos tin ku garantisá ku tin fluho di produkto ku ta drenta bèk. Anto esei ta permití pa e kompania di transporte ei hiba e produktonan aki na e supermerkado, siempre en kuando e no hib'é pa otro kaminda ku no ta vital. Danki señor Ronny. Pregunta number 21 tambe ta bai pa señor Ronny. Ken i ki ora por sali pa buska kuminda òf hasi kompra? Bon, manera nos a bin ta propagá kaba, e echo ku nos ta propagá pa tur hende keda kas, nos ke pa ménos hende posibel ta riba kaya, anto esei ta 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 mustra ku ta un hende pa kas, pa huishouden, por sali riba kaya pa hasi kompras. Ke men di, si dos hende mester sali pa kas for di e mesun kas bai e supermerkado, esei ta permití? Absolutamente ku no, i mi ta kere meneer Zwerver lo interseptá nan na kaminda. Oke. Zwerver i su koleganan. E ora mi ta bai na pregunta number 22 ku ta pa señor Fer. Buska remedi na botika. Kon por hasi esaki? E ta keda mesun kos lokual mi kolega Ronnie kabi bisa ora atei un persona so tin mag hasié, anto si bo no kumpli ku e parti ei tambe koleganan di mi kolega Imro Zwerver lo pak nan op na kaminda. Ok. Pregunta number 23, e ta bai pa señor Imro Zwerver. Servisionan den sektor di higiena personal, por ehèmpel dermatólogo, dentista, fisioterapita, etc. Nan por sigui duna nan servisionan? No, e servisionan aki a keda posponé por lo pronto. Nan a keda posponé, pasobra nan no ta kai di vitalidat. Nan no ta kai di esnan vital, korekto. Ok. Pregunta number, pero den e kaso, por ehèmpel, si resultá ku tin un kaso di vitalidat, si nan lo por duna e Sí, servisio? den un kaso di vitalidat, un kaso di urgensia, esei ta posibel. Un bia mas trobe manera wòrdu trese dilanti tambe, den konsulta ku bo dòkter di kas, esei ta posibel. Ok. Hopi bon. Pregunta number 24 pa señor Ronnie. Kompanianan di entrega di kuminda pa supermerkado por sigui hasi e entrega aki? Sí, manera nos a bisa kaba, kombestibel so por na nan supermerkado. Esei ta di vital importansia pa pa e konsumidor. Pero tin supermerkado, por ehèmpel, tin un pida snack òf un restaurant tambe ku ta bende kuminda. Esei ta posibel? Na e momentunan aki, snack i restaurant ta konsiderá komo luho, anto no tin nada di ber ku vitalidat. Men, esei ta nifica? No por. Ok. Pregunta number 25, esaki ta bai pa señor Fer. Internat y casnan di cuido pa grandi. E trahadornan ta haña exoneracion pa esaki? Sí, pasobra esei ta den parti basta hopi vital. Dus si e personal tin exoneracion, limpieza ta algu vital tambe. Dus tur organisacion, tur organisacion den e cuadro ei por pidi permit pa haña exoneracion pa e parti ei. Ok. Pregunta number 26 ta bai pa señor Imro. Kompanianan i personal di limpiesa di negoshi por haña ontheffing pa nan por yega trabou? Esaki ta konta solamente pa e prosesonan vital i esakinan tambe ta riba yamada, pues riba petishon di e kompanianan di e prosesonan vital esei lo ta posibel. Ok. Ta bon pa mi trese esaki tambe dilanti pasobra hopi bia nos ta papia di vital, vital, vital. Anto mi ke para ketu riba e punto aki pasobra en bèrdat tin un publikashon ku a sali di parti di gobièrnu kaminda bo ta wak un lista di tur e funshon i prosesonan di vitalidat. E echo ku e ta riba e lista, no lubidá ku tin e parti di lei tambe ku ta akompañ'é. Ta solamente den momentunan di vitalidat i di esensha un kompania asina ta abri. Ke men no ta pasobra e ta riba lista outomátikamente e ta habrí pa públiko pa pa asina sigui duna servisio manera nada no a pasa. No, e punto di salida ta tur hende ta keda kas. Ta solamente den e kasonan esenshal i di vitalidat e ora ei ta sali i duna e servisio aki i, manera señor Imro Tresilanti, den sierto kaso asta riba oproep, ke men riba yamada. Mi ta sigui ora pa pregunta number 27. Personal ku mester hasi inventarisashon di produkto pa empresanan den horeca, señor Ronnie. Esaki ta posibel? No, e inventarisashon òf trabounan atministrativo den horeca no ta di importansia den e momentunan aki, konsekuentemente ku no, nan tin ku keda kas. Ke meni den e kaso ku horecanan, restaurant, hotel, keseinan no ta habri e dianan aki? Korekto, pasobra manera bo sa e abreviashon horeca ta hotel, restaurant i kafé, tur ta será na e momentunan aki, ke meni no tin sentido pa e atministrashon tuma lugar tampoko. Natural tin sierto hotel ainda tin algun huesped, den e kaso ki nan si por sigui haña e servisio esensial te na momento ku e hotel no tin e servisio. Korekto, manera nos bisa semper, semper tin eksepshon, anto hende mester di un dak riba su kabes. Ke men bo ta bai saka nan, pero e parti administrativo, no. Ok. Den e kaso di, pregunta number 28 señor Imro, den kaso di Wasserret, nan ta haña eksonerashon? Wasseretnan no ta abrí pa públiko, pues no ta asesibel pa públiko, solamente pa e prosesonan vital, kasonan esenshal, den e kasonan ei Wasseret lo ta abrí, pero un bia mas no pa públiko. Ok. Pregunta number 29, Organisashonnan religioso por ofresé kuminda na hendenan desampará i kon nan por haña eksonerashon, señor Fer? Esei ta posibel, esei tambe ta kai den e parti di duna kuido na hende. Keseinan, mi sa ku ministerio di SOAW ta bezig, ta trahando riba e registrashon, e parti di registrashon, pero nan tin un website, un app si kaminda nan bo por manda informashon. Sinku 22 seis nuebe sinkuenta ta e e app di nan. Ok, danki señor Fer. Señor Fer, tòg mi ke para un ratu ketu riba hardware un ratu. Te ku ayera hardware tabata riba e lista di funshonnan òf prosesonan di vitalidat. Awe e no ta riba e lista mas. Bo por duna un splikashon di ke esei ta nifiká pa hardwarenan? Esei tin juist di haber ku e echo di e riesgo di plama e viro. Dus e punto di salida ta minimalisá tur kaminda ku bo por haña bo ku e e partimentu di e viro. Anto den e kuadro aki konstrukshon riba su mes no ta algu vital, dus e hardware tambe su nesesidat pa ta habrí no t'ei mas. Ku eksepshon di e manera nos a bisa ora ati, esunnan vital. Anto esei tambe por organis'é via oproep o algu por estilo. Ok. Pregunta number 30. Esaki ta bai pa señor Fer tambe. Servisio di kuido na kas den dia i anochi. Por sigui hasi esaki? Sí, eseinan tambe ta kai bou di e parti di esenshele zorg pa hendenan ku tin mester di e kuido ei na kas, pero tambe ta kai bou di e parti di registrá òf informá e parti ei. Danki. Pregunta number 31. E ta bai pa señor Imro. Meblerianan por hasi entrega di pedidonan pendiente pasobra yende ta hasi bestelling. Anto net awor ku nan ta bai kuminsá risibí nan meubelsnan, e toke de keda a kai aden. Nan por entregá esakinan alsnog No, ainda? bou di ningun sirkunstansha no ta permití mueblerianan pa entregá muebles pa ningun persona. Ok. Pregunta number 32. Kompania pa bende ekiponan speshal manera aparato òf bateria pa ekiponan médiko, nan por keda eksonerá, señor Ronnie? Mi tin ku bisa ku e lugarnan aki en prinsipio nan mester ta será, pero op oproep basis, ke men riba petishon nan por ser entrega den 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 sierto grado na momento ku e bira nesesario. Ke men por ehèmpel si gobièrnu hasi un apelashon riba bo den un kaso spesífiko e ora ei bo por bo por operá. Ke men por ehèmpel si tin un aparato médiko na na hospital i tin mester di un bateria òf un kabel di koriente speshal, pero e hospital mes na su turno no tine, Por pidi un instancia e ori cu si ta bende e kabel aki pa haci esey e ori. Esey ta esencial pasobra tin sera cu seguridad y salud di hende. Ok. Pregunta number 33. Esaki ta bay pa señor Fer. Un dokter di wowo, miho conoci den boki pueblo como oogarts, e ta exonera? No, pasobra no ta spoedgeval, no ta esencial, pero si bo tin situacionnan di spoedgeval caminda cu esey si ta bira necesario, pero ori ta drenta den e cuadro di emergencia. En un spoedgeval por ta, por ehempel, imagina bo cu señor Imro tin bril, anda e no por wak sin su bril, pero como cu e ta polis, e tin mester un bril, por yama e e oogarts ora pa e por. Polis ta un un funcion hopi esencial den nos comunidad, anto señor Imro tin cu sigui funciona como tal y den e cuadro e por. Ok. Pregunta number 34. Compania di mantencion y limpieza di piscina, nan ta exonera, señor Imro? No, nos ta pidi tur hende pa nan mes mantené nan pisina. Den kaso ku e mantenshon bo mes no por hasiel mas, anto ta bon pa informashon i bo pas'el pa GMN pa asina nan na nan turno wak kon nan por yuda kesei, pero no ta permití pa ningun kompania di limpiesa di pisina yega na bo kas anto hasi e trabou ei. Men, e punto di salida ta bo mes tin ku mantene bo Bo mes tin pisina. ku mantene, korekto. Anto si resulta ku e mantenshon a bai for di man e ta krea sangura ku tipo di kos asini, bo ta yama Bo ta yama Ministerio di Salubridat. Exactamente. Ok. I ora mi ta bai na pregunta number 35. Fruteria ta ser konsiderá pa habri meskos ku supermerkadonan? Esaki ta bai pa Ronnie. Sí, en prinsipio fruteria ta igual un toko, pero mi tin ku pone serka ku nos tin standplaatsennan. E lugarnan ku ta para kant di kaminda bende fruta, eseinan no ta permití. Ke men niun standplaats no ta permití. Simplemente toko, fruteria, minimarket i supermarket. Ok. Danki señor Ronnie. Pregunta number 36. Doño di trabou a manda yama reunion urgente pa tur trahadó bini na trabou pa sigui e reunion aki. Esaki ta posibel señor Fer? No, esei no ta posibel. Mi ta konsehá tambe tur doño di trabou pa hasi uso di mas tantu posibel di e konekshonnan viral. Anto kasi tur hende, hopi hende tin smartphone awendia, anto sigur si bo ta traha ku eseinan, hasi uso di e e fasilidatnan ei pa por komuniká ku bo trahadónan. Danki señor Fer. I ora nos ta bai na e siguiente pregunta, pregunta number 37. Kompania di limpiesa i mantenshon di bestia di kas por duna servisio normal, señor Imro? No, nan no por duna e servisio aki, solamente dierenarts ta permití. Ke mende, por ehèmpel, si bo a yama un hende pa bin baña bo kachó, esei no ta posibel? Esei no ta posibel, no. Oke. Anto si bo ke si bo ke bira un hende ku ke kuida un kachó etcetera tampoko. E ora ta solamente dierenarts. Solamente dierenarts pa un animal ku ta den problema pa ku malesa etcetera solamente den e kaso ei nan por haña e intervenshon. Danki señor Imro. Pregunta number 38. Un kompania ku ta bende likor, alkohòl, por entregá pedidonan di di bibida na kas òf por mayor, señor Ronnie? Absolutamente ku no. E ta entregá na supermerkado, toko i minimarketnan ku bende instanshanan vital. Ok. Pregunta number 39, Konstrukshon di kas ta na mitar, señor Imro. Anto un grupo chikí di kontratista òf trahadó, metsla, pijpfitter lo por kaba e trabou? No, esaki no ta wòrdu konsiderá sigur algu di urgensia, e men esei no ta permití, tur hende tin ku keda kas. Danki señor Imro. Pregunta 40, Piskadó por sali bai laman mehinta i regresá den dia, Ronnie? Un bon pregunta. Mi tin ku bisa bo sí, pero solamente esnan ku ta registrá. Ta bon pa mi añadí ku Douane, Havenkantoor slash Inspectie tin un registrashon di tur e boto di piskadónan ku realmente ta bai piska, anto eseinan ta wòrdu permití pa bai. Anto si bo no ta den e registrashon aki, imaginá bo mi tin un boto, señor Ronnie, mi no ta den e registrashon, tòg mi ta opta pa bai piska, kiko ta pasa e ora ei? Bo ta buskando problema pa bo mes. Ok. E ora mi ta bai na pregunta number 41. Mi mester cuida algun hende grandi. Con mi por regla esaki, señor Fer? Esei ta keda den un pregunta ku nos a kontestá ora di kaba. SOW ta aktualmente bezig pa koordiná e parti ei. E WhatsApp number di nan sinku bintidos seis nuebe sinkuenta ta ser aktivá di moda ku por hasi tur pregunta riba e parti ei. Ok. Señor, señor Fer, djis un pregunta. Tin hopi bia hende ta puntra durashon di un eksonerashon. Ta esun dos siman ku ku gobièrnu a instituí ta e durashon? Awor aki gobièrnu a stipulá un periodo den kua e eksonerashon aki ta konta. Despues e ta ser evaluá si tin ku alarg'é òf nò i bai kua kondishon esaki lo tin ku tuma lugá. Pero konhuntamente si nos mitigá e chèns ku e viro ki ta verspreid su mes, mas tantu nos por aliviá tambe tur e medidanan aki pa protehá nos pueblo. O señor Fer, papiando di exoneracion, hende ta, hopi hende ta haci pregunta unda nan por haci exoneracion, ma comprende cu tin un proceso andando awor aki pa regla esey? Sí, actualmente as we speak ta trahando riba e proceso pa por facilita e registracion mas facil posibel. Mi ta corda cu tabata tin, no, mi ta corda a haci anuncio di un E-mail adres info at calamidad punto cw No manda paso hopi hende a manda informa pregunta riba e web e e-mail adres ei. Esei no ta e kanal adekuá pa hasi preguntanan keseinan. Awor aki nos a hasi e proseso un tiki mas fásil di moda ku esunnan ku tin ku bin den remarke pa haña eksonerashon por hasi e petishon mas fásil posibel. Pero mientras tanto hendenan ta kada ke miedu di bisa pero si mi subi kaya ta bisa mi pa mi keda kas. Si mi subi kaya, polis ta aktua kontra di mi. Kiko ta pasa e ora ei si mi ta kuida di un hende, anto ainda mi no haña eksonerashon? Aktualmente ta trahando riba e prosedura ei. E proseso sali for di e punt di salida tende ki bo tin ku keda kas, pero lokual nos a pasa den tur e preguntanan ku nos a hasi te ku awor aki, kontestá te awor aki, bo ta mira ku bo por kuida machichi si ta nesesario. Pero hacié conforme e structura cu tin awor aki. Asina ora cu nos launch e e manera cu bo por registra bo mes mas tanto, bo tin cu hacié conforme e structura ey, anto bo tin cu mantene bo mes den punto di salida ey. Mi kier agrega algo, tin un carta di exoneracion cu a bay rond den cua mi firma ta riba. Mi kier a pidi un y tur cu a haña e carta ey, Na un manera inoficial, pero no haci uso dje carta ei. E ta, e ta un hecho castigabel si bo haci uso dje carta ei, si bo no a hañ'é conforme un structura oficial. Ok. Anto, e señor Imro ora mi bai bo direccion ke bene ora cu otro palabra, Cuerpo Policial ta tene cuenta cu e periodo cu tanten cu gobierno caba di optimalisa su manera cu bo por registra pa haña exoneracion? Sí, nos ta tene kuenta k'esei, pues nos tin nos grado di fleksibilidat den esaki. Ta bon sí pa nos pidi e otro hendenan ku no bèrdat tin ku bai kuida hende grandi pa no hasi mal uso di e situashon aki, pasobra nos ta kontrolá i nos ta wak bèrdat ku realmente bo tin ku bai kuida un hende grandi. Nos tin nos maneranan di kontrolá esei. Oke. I ora mi ta sigui pa pregunta number 42, esaki ta bai pa señor Ronnie. Mi tin tienda di salú i suplemento alternativo. Públiko por bai serka nan? No, mi tin ku bisa ku despues di evaluashon nos a yega na e konklushon ku hopi dje produktonan aki bo por haña na supermerkado òf den botika ke no ta nesesario pa nan abri i no ta permití nan abri tampoko. Ok. Ke men bo ta rekomendá nan tambe a traha ku supermerkadonan pa mas tantu posibel pa. Sí, sí, mas efisiente si bo entregá na supermerkado anto bo ta bira, nan ta bira e rebendedó pa bo yori. Oke. Yori, pregunta number 43, Muchanan ku tin ku sigui lès na kas di otro hende pasobra nan no tin internet na kas, e mucha por bai e lès, señor Fer? No, esei tambe ta kai bou di e proseso di keda mas tan keda na kas, no sali for e kas. Ta bon tòg pa para ketu un ratu riba e punto ei, señor Fer, pasobra natural un hende skucha esei awor aki ta pensa ku e e gobièrnu ta un tiki kruel ku ta nos muchanan nan mester por bai skol. Pero splika un ratu dikon Nos ta pone énfasis pa keda kas. E informashon di mas importante ku mi por duna awor aki ta keda bo kas pasobra esei ta mitigá e chèns ku e viro por plama. Riesgo pa e viro plama ta hopi, hopi grandi si nos no apliká e puntonan di salida aki. Ta p'esei un i tur keda kas, keda kas, keda den bo kas. Un ta por nada ta shrink e posibilidatnan pa aglomeracion di hende of e vire ei por plama mas tantu manera ta bayendo awor aki. Dus keda bo kas, keda bo kas, keda bo kas. Desde e kuadro aki un mucha ku tin koña les na kas, por ehèmpel, esei no ta permití den e kuadronan asina aki. Danki señor Fer. Nos ta ban den ultimo sinku preguntanan. Mi ta hasi pregunta number 44. Mi ta hasi trabou administrativo na luga di kuido, na un luga ku ta duna kuido, señor Fer. Mi mester bai trabou? Pregunta number kuantu esei ta? 44. 40. Si, e luga ta ta luga ta haña ku esaki mester tuma luga. Dus si e por tuma luga komo tal, pero mi mes bo bo por hasié na un otro manera tambe. Si e luga ta haña ku esaki mester tuma lugá, e por tuma lugá. E por tuma lugá. Ke mende pa mi komprondé bon, si un hende ku ta traha den atministrashon di hospital, e persona ei haña un yamada di e e direktivo di hospital pa bin traha, e persona ei por bai traha òf e tin ku bai traha den e E kaso? hospital ta un lugá esenshal, vital, anto esei ta e punto di salida pa mira ku algu asina tin ku tuma lugá. Dus si e haña e oproep hasié, si e por tuma lugá. Ok. Nos ta bai ora na pregunta number 45, e ta bai pa señor Ronnie. Hopi hende ta puntra, anto supermercadonan mes tambe ta puntra si nan por haci entrega na cas, esta mihor conoci como delivery. Esey ta posibel? Anto con con pago por tuma lugar, señor Ronnie? Sí, mi tin cu bisa den cuadro pa limita mas tanto cu ta posibel e cantidad di hende cu ta riba caya, nos ta permiti supermercadonan haci delivery na cas. Pasobra Un truck di un supermercado ta sali bente gana 20 cas, e ora bo ta evita cu 20 persona ta sali bini e supermarket. Anto e parti di pago e por bay online of via di swipe machine, pero atrobe e regla ta conta e parti di desinfecta e swipe machine cada bes di cada cada bias cu cada usuario haci uso di esaki. Awor señor Ronnie, mi ke bini awor aki nos ta bisa supermercado por haci entreganan na cas. Imagina bo un persona ta sali for di supermercado e ta bishita 20 cas. Pa minimalisa, mitiga e riesgo cu si e persona ey ta malu e por afecta e otro, nos ta asumi e mesun medidanan di mantene distancia di 2 meter? Semper, esey ta esey ta e medida di oro den e momentonan aki. Bo tin cu mantene distancia, bo ta pone e productonan, bo ta pone nan abou of riba un mesa, anto e punto ta cu bo no ta drenta den contacto cu hende, anto hende na su turno Ta ta percura pa su productonan yega den su cas. Ok. Pregunta number 46, e ta bai pa señor Fer. Curaçao Port Services, mihó konosí komo CPS, kaminda tur container di Kòrsou ta pasa, kaminda tur karga, mayoria di nos karganan ta pasa. Nan por keda habrí? Sí, pasobra CPS, e containersnan ei ta unu ku ta mantené e kadena di kosnan vital. Dus sí, bo tin ku salvaguardiá e garantia ku containers por keda drenta ku produktonan vital pa nos komunidat. Pregunta number 47, e ta bai pa señor Ronnie. Den e kaso aki bo tin diferente distribuidor tambe ku ta sòru pa panederianan haña nan produktonan, mihó konosí komo bakery supply. Den e kaso aki nan tambe por keda habrí? Sí, sin mas. Si nos ta konsiderá panederia un onderneming vital, esei ta nifiká ku ora nos tur ta kome pan, ke nos tin ku sòru pa ariña yega na e panaderia ei. Anto esei ta pasa via di un bakery, via di un bakery supply. Anto di konsekuentemente esaki ta hopi vital i esensial ke e por keda abrí. Ok. E último pregunta ta bai pa señor Fer. Na e momento aki nos tin nos ta bezig ta deal ku hopi omgangsregeling pa mayornan. Na na papiamentu mas bien bo tin por ehèmpel si dos dos un pareha a divorsiá for di otro, anto den e kaso aki nan dos tin un yu. Normalmente si por ehèmpel djaluna e yu ta seke mama, djamars e ta seke tata, djarason e ta seke mama bèk. Kiko bo ta rekomendá pa hasi den un kaso asini? Mi ta rekomendá e punto di salida ta ku e mucha tin ku move ménos posibel. Esei ta e punto di salida pa di moda ku ta evitá ku e vírus bo ta haña e riesgo di vírus. Dus mi ta konsehá mayornan di muchanan laga e mucha ta un siman na mayor A anto e otro siman na mayor B. Dus esei ta nifiká alargá e periodo ku e mucha, e kriaturanan e por ta seka esun mayor Kontrali n'e otro mayor, anto evitá ku kada dia pasa lo e e mucha ei tin ku ta riba kaya e mayornan mes tambe den e kuadro ei. Ok. Mi kier a gradisí nos ekspertonan, señor Imro Zwerver, bosero di Kuerpo Polisial, señor Fer, ku ta koordinador di e organisashon di krisis i tambien señor Ronny Cornelia, ku ta representá e Ministerio di Ekonomia. Danki pa bosan esfuerso, danki pa tur bosan kontestanan ku bosan a duna. Tòg mi kier a laga e último palabra un ratu na kada un di bosan. Importante ta vooral dikon nos ta den e situashon ku nos ta i dikon ta importante pa nos keda kas. Bon, un bia mas nos ta gradisí tambe pa e oportunidat. Komo Kuerpo Polisial nos ke pidi pa keda mantené bo mes na kas. Nos ta tuma nota ku ainda den dia esei por bai hopi mas mihó. Nos ta spera ku tur hende lo sa di kumpli pa asina ei nos por evitá ku nos ta drenta den un situashon di riesgo muchu mas grandi. Señor Fer. Di mi parti tambe, importante ta pa keda kas pa evitá ku e chèns ke viro aki ta plama ta keda eminente presente. Si mi tende mi kolega dòkter Izzy Gerstenbluth mirando e informashonnan ku el a duna, For di mi punto di salida komo crisis coordinator, mi ta preokupá p'e kondukta di keda move riba kaya tòg apesar di tur e medidanan ku ta ser tumá aki. Keda bo kas, keda bo kas, keda bo kas. Anto huntu nos lo logra pasa dor e periodo aki. Danki. Señor Ronny. Ami kier sekundá Dòkter Gerstenbluth. Na momento ku bo sali kas, bo ta bira un posibel medio di transporte di e virus. Bo por pega bo yu, bo mama, bo ruman, hende serka di bo. Ke mende e petishon i e, sí, e petishon final ta, keda bo kas, keda bo kas, keda bo kas. Danki. Mi kier a gradisí un bia mas nos ekspertonan i tambe gradisí natural dòkter Gerston Bloed pa tur loke ku nan a bin, tur esfuersonan ku bosan a bin ta ehersé e último simannan. Mi kier a enfatisá, promé ku mi pasa palabra bèk pa señor Figaroa, mi kier a enfatisá ku nos ta bai sòru pa tur e preguntanan ku a keda hasí ku ta mas hasí riba e punto di vitalidat, kiko ta un funshon vital, kiko ta un proseso vital, bo ta bai hañ'é riba tur nos kanalnan ku señor Figaroa ta bai komuniká. Un djis aki ku boso ke mindi no ta na nodi di wòri, si ta asina ku bo ke wak e ekspertonan mes papia esaki, semper i kuando wak bo media preferí. Òf bo por subi tambe riba kanal 84 riba TDS òf Flow. Den e kaso aki pa di manera ku tòg bo por sigui djaserka for di e boka di e propio ekspertonan kiko tur ta e puntonan, e funshonnan i e prosesonan ku ta kai bou di vitalidat i esensia. Mi kier a pasa e palabra bèk e ora pa señor Figaroa pa asina nos por terminá ku e e mèrdia aki. Danki señor Isenia. No ta keda nos nada otro pa invitá bosnan pa ta presente mañan atrobe òf sintonisá mañan atrobe na mitad di diesdos nos seshon di informashon i un bia mas mi ke duna danki na tur esnan ku a presentá i a duna informashonnan awe. Pa esnan ku tin problema pa manda un mensahe di teksto por fabor hasi uso di nos number di telefòn 93 20 einanan nan lo pone bo riba e direkshon korekto. Tambe bo sigui nos riba www.gobierno.cw i tambe nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou. No lubidá ku bo por supskribí tambe na nos plataforma di WhatsApp ku ta 564 04 40. Lo bo haña informashonnan di último ora, updated i for di e fuente ofisial i konfiabel. Tambe bo por laga bo pregunta enanan serka nos. No ta keda mi nada mas di agradisí boso pa e sintonia i tambe un invitashon pa mañan mèrdia mitad di diesdos. Pasa un bon dia.